Twi hapangni thani swngmung khe sawana, abo twi chwng bistarito sadi. Khwnadi. Swba swng? Ranjit Debbarma. Bo jagani MLA? Birodhi Ramchandra Ghat. Ramchandra Ghat ni Ranjit Debbarma MLA o kokno assembly go swng. Ranjit Debbarma no chwng twmai sini deshdrohi buini thwi nungnai hi chwng sini. Jotono muitu tongo. Abono ang kwtal khe sana kok ya. Koto borokni bihik bwsa buthar kha. Koto borokni bwsai butharwi randi khai kha. Omo hai deshdrohi, age bo deshdrohi, tabo bo deshdrohi, ulo bo tongnai bo deshdrohi. Aboni bagwi o deshdrohi kaisa kwthar assembly o, kaisa kwthar assembly o Ashok Stombo tei national flag ni twi question khainani se boni quality kwrwi. Number one answer. Number two, bono ang reply rwani moton bono ang upojukto borok wngjakya. Hai phano nirok swngkha ba ma sanai. Tani wngkha khe aswk khe chini borok bo baksa baksa borok, baksa baksa borok, ang joto hwnya. Baksa baksa borok a deshdrohi Ranjit hairokni kok baino imango, imango tongthokwi tongo. Ang le bo lasigo khabo ma khamo. Khoroksa deshdrohi hai borok rokno se chwng MLA swnai rohor. Ramchandra Ghat ni kwpal no ang belai khe uanago. Tamni wngkha khe tei chini Ramchandra Ghat o deshdrohi ni sara tei neta kaham rok kwrwi kha de ba? Bono bahai khe neta swnamwi rokha assembly rogo. Wngkhe ba silai simi si kok phainai, ain pain rok sijak jaya, oro phai bo bo hai wng tong phaijak kha. Boni bagwi ang kha khamma yapharo. Aboni bagwi bono ang sanai, ang bono si sasinai tabok. Chini deshdrohi, chini Ranjit ata no si sasinai, rwngwi rwngya phano nwng sok phaijak ha. Teisa swrwngwi assembly rogo kok sadi. Number one. Minister of State rank o national flag use de khaima khaimaya, abono bo to sijak jaya. Tei Tipra Mothani okra wngkha khe bo, boni Mothani okra wngkha khe bo chini Pradyot ji si, bo to teibo siya. Hwnkhe borok le borok swrwng sinai ba. Buini thani pa swrwngjadi. National flag swbai use khaima, Ashok Stombo swbai use khaima. Jodi rwngya hwnkhe ano oro swrwng phaidi, philwi philwi phwrwng rohornai. Aboni bagwi omtwi hai chwng rwngya siya twtwi deshdrohi rok phaimani sudu borok bekti attack khainani simi si sugo, dophano mislead khainani simi si sugo, na assembly o kok kaham kaisa tisa phaima, na dophani kok kaisa sama. Oro tei kaisa saphinai. Assembly o phaikha hwnkhe dophani kok sanani bagwi chwng rohoro. Ha? Dophani kok kaisa samaya. Beton bare rodi. Patal Kanya tini jora twi beton kwrwi si samung khai tongkho. Borok le aro MLA bata bare rodi. Rosi opposition party ni wngwi phainai. Othocho chini borok kwbangma tak ADC elaka o. ADC elaka o chini borok kwbangma Biswakarma Yojana o habya. Abono nirok tini media ni bisingtwi sagwi. O Tipra Motha jai wngya rok, o ADC elaka Biswakarma Yojana scheme khopjakya wng tongmani abono sanana kokthai sanani rwbo rwngya, swbo siya, swbo chukya. Ang TRPC ni chairman wngwi chini ministry o MSME o letter swikha, ADC area mang si chini borok le Tripura ha o. 85% chini ADC under o si chini borok. Jodi ADC ni option kwrwi wngkha khe, oro bahai khe chini borok rok o je Biswakarma Yojana o hama siya, hama nai, bai khe manai. Abono bar bar chwng central government no letter rokha, CM bai kok salaikha, CM bo taphano central government no information rokha, tabok aboni study cholai tongo. Tak phano Biswakarma Yojana ni ADC ni ha include wngya kho. Ang sanai, ADC, ADC hinwi rok asoklai EM wnglai chalai tong bole, beton enjoy khailai tong bole. Aborokno twigwi ang tini nirokno order si rwsinai. Tani wngkha khe dophani samung khainani bumung twi nirok dophano mislead khainani nirokni odhikar kwrwi. Dophani samung khainai Patal Kanya nirokno order khainai. Daiti daiti PM Biswakarmano ADC no include khaidi hi nirokni pokho tei kebo ADC so chaloknai nirok si bole demand khaidi. Obo order si. Tani wngkha khe omo chini odhikar. Haini bagwi nirokno order khaigwi je daiti daiti no nirok omono demand khaija jadi. Number one. Number two, ang Tipra Mothani bari mebo or jaga include khaisa sinai. Ha? 365 dino, 365 dino Tipra Mothani chairman Pradyot ji bwswk ka ada second hai rok kai. Ada second hai rok kagwi phunugo. A 365 dinni, 365 dinni 6 gonta romwi bo phataro mwnwi mwnwigwi berai tongo. Abo baino Tiprasa rokbo, o, chwng tabuk yoknai ha wnglai tongo. Omo twi hai butua kakhokdi. Chwng kuria kakhokdi hwnya de ba? Butua kakhokdi. Dopha tabuk bachanani jora, sisanani jora. Tei kaisa jara regionalized sentiment. Dophano hamjakmani, hano hamjakmani regional party chwng khalai lai bole. Regionalized sentiment, nationalized sentiment bai tabok kwthagwi samung khaijaknai jora. Aboni bagwi BJP wngkha jottoni slai regionalized sentiment no respect rwnai. Aboni bagwi BJP ni bisingtwi chini dophano tisalainani bagwi BJP ni naharmungo gwdalwi o dopha ma bachanai. Oroni o Patal Kanya ni uklogo age Patal Kanya go back, go back Tipra Motha. Tale go back wansa chuklailiya thung mokjak. Ha? Kwkrwi kha. Biyang thangbai kha? David kaisa to maya assembly go kaham. Aswk chini borok kwbangma scheme o kwlai tongkha, abono stop maya. Je rohorjakmani abono bo implement khai maya. Bwswk rohorjakha, twma khaikha, tamo jora tei mungsa mari kwrwi. Enjoy khailai tongo. Yang khe chini borokni bokhorokni bumung twi. Aboni bagwi omo twi hai deshdrohi kok sama rok tumungno, kokni kok, tumungno salsa dino borok omoni majra mannai, kaham mannai, tei omoni majra rokno omo hai je samung sitra tangwi jonogono misguide, mislead khai tongmani, siya rwngyagwi public ni representative phaigwi a jagao twmani bagwi walai hwnmane tamo jani kwkhrang film, blue film naima rokno twi se walai phai. Are dophani samung tangnani bagwi dophani demand tongwi walai di ta walai khe assembly o walaijaknai twmani bagwi ba development ni bagwi nini dophani odhikar borok kwchagwi tong bono twi walai di. Blue film twima rokno walai laigo. Ha, betono twi kok saphaigo. Bui national flag twimano si national osuk usomo thepama si bai khe thepama swrwng di. Haini bagwino kisa educated wngna nango, kisa legal side sina nango. Omtwi hai khlai jephru public representative phainai aphuru dopha rakthothok wngnai. Aboni bagwi ang sana muchugo, Tipra Mothani naharmung bo kwrwi, yaphang buchuk kwrwi, nokbaro kobon twi kobon laiwi tamo mungsa kwrwi, aboni bagwino borokni kok rokbo yaphang buchuk kwrwi. Tei tam tam swngnai sadi. Madam, tei kaisa,